Oke lor, ini lor sepilkan hasilnya lor ya. Sangat mantap hasilnya. Sangat lurus, sangat presisi. Jis.
Oke lor, ini lor ya, untuk hasilnya seperti ini. Jadi ini kayunya namanya kayu sawo lor ya. Sangat mantap. Kayunya ini super keras lor. Nah, ini hasil gergajiannya juga sangat halus, sangat mantap, sangat presisi lor. Mantap sekali. Jos ini panjangnya sekitar 3,5 meter. Nah, sangat lurus lor ya, mantap. Ini sudah siap kirim ke Palembang, Sumatera Selatan lor. Oke, mantap sekali lor. Oke, monggo bagi dulur-dulur yang lain, dulur-dulur di seluruh Indonesia yang mau pesan benso kayu horizontal, yang mau tanya-tanya silahkan langsung hubungi nomor di bawah lor ya. Nah, siap menerima info 24 jam lor. Nah, siang malam siap menerima. Jadi yang mau kepo-kepo, yang mau tanya-tanya silahkan langsung WA saja lor, atau langsung telepon. Untuk alamatnya kita di Madiun Jawa Timur lor ya. Nah, ini alamatnya di Madiun Jawa Timur. Siap kirim ke seluruh Indonesia lor. Oke, jadi yang ada di pelosok-pelosok, yang ada di ujung barat sampai ujung timur, jangan khawatir lor, kita siap kirim ke seluruh Indonesia. Oke, mantap lor, terima kasih.